Oke, masih di jalurnya Mr. Dolar di sini, masih bersama Ranger ada Ibu. Ko kapai adik garantau orang jago dirilah adik sayang baji janji nan adik katokan dan lukoi denai nan batinggalkan basabah denai di dalam penantian menunggu adik datang mamilang. Jangan lupa adai kampung halaman rayuan dunia usaha dia turuikan. Rantau den japui adia danio denai adia ta seso ko nyampang sanang adia di rantau japilah denai kita manjalin maligai cinto ko kapai adia karantau orang jago dirilah adia sayang baji janji nan adia katokan jangan lukoi denai nan batinggalkan basabah denai di dalam penantian menunggu adia datang mamina. Rantau den japui adia danio denai adia ta seso ko nyampang sanang adia di rantau japilah denai kita manjalin maligai cinto ko kapai adia karantau orang jago dirilah adia sayang baji janji nan adia katokan jangan lukoi denai nan batinggalkan basabah denai di dalam penantian menunggu adia datang mamina. Jangan lupa adai kampung halaman rayuan dunia usaha dia turuikan. Oke, berlalu bersama MC kembali.